Kedamtang Arni niphai kethom arni Autonomous State Demand Committee asong ahin pen methang tiripi asai hem Diphu along pherangke amei phasi Karbi Anglong, West Karbi Anglong along ke Chakma refugee aphan van longle pu alam pherangke amei pen pangdakpon. Diphu je pitu man te karbon kilo. Alam ke bangke, Chakma lapen Hajong pu refugee atum aphan Arunachal Pradesh along pen, dak Assam along, nangterekji, dak permanent settlement refugee pu alamthe Central Minister Kiren Rijiju abangsi kedamtang tarik 17 April, pachiklo ahut alangli ningje. Nangliphan si ningjelo, Assam Chief Minister pen jengchiklo, lapen hala Central Government Home Minister pen ta jengchiklo, ansi alangli jengchiklo. Labangso alam jasemet kedamtang Jangmi niphai 17 arni Arunachal a Chief Minister Kiren Rijiju pen kaningjepon Arunachal along kedo Chakma refugee Assam along nangketoiji pu alam pensi pini ASDC ahin pen kekham khedun alam chepaklangdun. ASDC akongchunbang anparta abarim KAAC CEM Johnson Bey kejongdun ke Sixth Schedule ahavar arlo ke refugee kevan kalisi kedotang a-refugees atum aphan anta ketharli abangsi kenangpo pusi sodak pen ningjepon. ইমান বাদ বিচাৰ কৰা নাই, কিন্তু তাৰ পৰা আহি পেলাই, আৰম্ভণিত আপোনাৰ গোৱালপাৰা ধুবুৰীত থাকিছিলে সেই মানুহ, কিন্তু তাত জেগা নাই বুলি পেলাই 1960 চনত আনিলে। তাত গ্ৰুপ টো ৰংখাং মিৰা, গণসকলৰ সেইটো আৰু আনটো গ্ৰুপ টো আৰু ঘাট, সেইটোতো ৰিফিউজি। ৰিফিউজি বুলি ক'লে টেম্পৰেৰী ইয়াত থাকিব লাগিব, থাকিবলৈ পাব। কিন্তু তাত যিটো নেকি অৰিজিনেল জেগা, তাত যদি শান্তি হৈছে, তাত যদি যাব পৰা পৰিস্থিতি হৈছে, ঘূৰাই দিব লাগে, ডিপোৰ্ট কৰি দিব লাগে। কিন্তু ডিপোৰ্ট নকৰাকৈ ইয়াত থাকিব দিছে। আমি বাৰে বাৰে আমি কৈছিলোঁ যে তেখেতসকল, মানে, ৰিফিউজি যেতিয়া শৰণাৰ্থী, সেই শৰণাৰ্থীসকলক আকৌ ঘূৰাই পেলাই পঠিয়াব লাগে। Harsing Ronghang report, KTV.